Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон советӕн ацы аз уыд фыццаг ӕмбырд. Ацыд Михаил Шаталовы разамындӕй. Ныхас дзы цыд фӕндӕгты арӕзтад, транспортон ифтонгад, цӕрджытӕн юридикон ӕххуысы фарстатыл. Афӕдзы куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты советы цалдӕр уӕнджы. Дзӕуджыхъӕу ӕфсӕддон намысы горӕт зӕрдылдарӕн майдан ӕмӕ ӕхсӕнады раз сгуыхтдзинӕдты тыххӕй кады гӕххӕттытӕй дӕр. Ӕмбырды архайдта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Александр Пациорин дӕр. Загъта, кӕддӕриддӕр ӕххуысмӕ ӕмӕ иумӕйаг куыстмӕ цӕттӕ кӕй у. Советы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Ӕмбалты Барис куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕртӕмӕй дӕргъы сбӕрӕг кодтой горӕты уынгтӕн сӕ фылдӕр уавӕр. Фӕнысан кодта, арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд кӕй ӕрцыдысты горӕты 43 фӕндаджы. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕй разыйӕ баззадысты. Бакуыстой транспортон инфраструктурӕ ӕмӕ фӕндаггон куыстимӕ баст 1000 курдиатӕй фылдӕрыл. Ныхас ма цыд Еналдыты Аслӕнбегӕн Дзӕуджыхъӕуы бюст саразыны фарстайыл. Уый Советон Цӕдисы спорты сгуыхт дӕсны у уӕззау атлетикӕйӕ. Ахӕм ном Цӕгат Ирыстоны райста фыццаг. Уымӕй уӕлдай стыр ныхас рахаста хъӕппӕрис Зоя Космодемьянская ӕмӕ Олег Кошевойӕн дӕр фарӕстӕм майы онг бюстытӕ сӕвӕрын. Сарӕзта сӕ скульптор Зукаты Николай.